Mba'éichapa peneko'ẽ, mba'éichapa peime temimbo'ekuéra octavo grado-gua, che maitei rory peẽme g̃uarã. Once jasypoteĩ 2020. Ha ñañepyrũ mboyve ko ñanembo'epy amoñe'ẽimíta peme peteĩ ñe'ẽ marangatu ha'éva hína umi frase térã máxima-kuéra ajépa he'íva ikatúrõ opa mba'e ndive revy'a añoite revy'akuaáta. Solo se puede ser feliz siempre que se sepa ser feliz con todo he'i. Néi, jahasátama ñane mbo'epy ko ára pegua, ñañemomandu'amíta hína. Ñaromandu'a guarani ojeporavo hague ñe'ẽteetéramo Guerra del Chaco-pe ajépa. Ha ñamba'apóta hína ñande kuatiahaípe ajépa. Copio en mi cuaderno he'i. Péa ñande jahaíta hína ñande kuatiahai guarani meguápe. Ha aiméramo ikatu peimprimi, ikatu avei pejapo. Ha tembiapo katu pehaítama peẽte. He'i ahai peve peteĩ moñe'ẽrã mbykymi oromandu'áva hína ñandéve ajépa mba'eichaitépa pe guarani ojepuru va'ekue ñorairõ aja. Ha ápe avei amoĩma peteĩ tembiaporã he'íva ñamoñe'ẽ rire ñag̃uenohẽ. Mba'éichapa ojehero raka'e umi mburuvichakuéra ha ápe che areko poteĩ. Ha upéicha ñande jajeporekáta hína ko'ápe. Mba'éichapa ojehero va'ekue ha'ekuéra hína umi mburuvichakuéra yma ñorairõ guasu Chakorérõ guare. Ambue tembiaporã he'i mba'éichapa oje'e va'ekue umi clavekuérape. Ñande jaikuaaháicha, ñanemandu'aháicha, ñane ñe'ẽ guarani ajépa hína ojepuru va'ekue estratégico ajépa ojepuru va'ekue pe guerra-rõ guare aje. Umi tapicha oipuru va'ekue ikatu hag̃uáicha ha'ekuérante oipuru como clave ajépa. Ha umi clavekuéra hína ha'e patrulla de reconocimiento he'i mba'éichapa oje'éva mba'éichapa ha'ekuéra yma ombohero va'ekue ajépa. Cañón 75 avei jajeporekáta moñerãme oĩ mba'épa mba'eichaitépa ha'ekuéra ohai va'ekue omoñe'ẽ va'ekue chupe guaraníme. Bala perdida avei jatopáta ko moñe'ẽrãme ndajahekamo'ãi hína ñe'ẽryrúpe ni moõve ko moñe'ẽrãpente ñande ñamoñe'ẽimíta ha upépe jajuhupaitéta. Proyectil avei. Ambue tembiaporã he'i mba'éichapa avei oikóva oikova'erã guarani ñe'ẽ he'i. Upéva avei jajuhúta ko'ápe ko ñane moñe'ẽrãme. Ndajahekamo'ãi ambue ambue toguépe moõvete. Arandukápe ndaipóri avei ko moñe'ẽrãme jajuhúta. Upearã ñamoñe'ẽ'imíta hína ko árape. Ajeporeka Emiliano R. Fernández rembiasakue he'i. Investigo la biografía de Emiliano R. Fernández ha ahaíta ko'ápe. Ajuhumíakue hese araka'épa heñói va'ekue, moõpa heñói va'ekue, araka'e guivépa ha'e ohai umi ñe'ẽpoty porãita oguerekóva, mboy ñe'ẽpotýpa ohai, umíva hína la biografía hembiasakue ajépa. Ambue tembiaporã he'i, ahai peteĩ Emiliano R. Fernández rembiapokue, Elijo una de sus obras que más me guste y lo copio, he'i. Ko'ápe che ajeporeka'imi hína kuri umi ta'angáre ha ajuhu ko'ãichagua. Kóva hína ha'e pe teraguapy, ajépa. Néi. Ha upépe opa ñane rembiapo ko ára pegua, ajépa. Jahaíta peteĩ purahéi ñe'ẽpoty ha'e ohaiva'ekue umi apytépe hína ñanemandu'aháicha oĩ Che la Reina, Trece Tujutĩ. Ha pépe ahaíta Elijo una de las obras he'i ajépa. Néi. Ha upépe opa ñane mbo'epy ha'ehaguéicha peẽme temimbo'ekuéra ha oiméramo oĩta algún oĩta porandu térã ambue mba'e ikatúnte pehai che pumbyrýpe. Néi. Aguyje.